Sirimang-rimangion di minggu nasional napa 20 tahun B. Pajaho perjolo sian opak Musa biddu 10 sada ayat 25 sahatu 20 sia. Pajaho paduahon surat apostel Yakobus biddu 5 ayat sada sahatu 6. Barita nauli siang Markus biddu sia ayat 30 sa 40 diuduti tu ayat 47 dohot 40 ahado ipolana mangiburu suruan ni si Musa ala boy si Eldad dohot si Medad naso horong ni nasida manurirangi tusalhu jolma ganu marsada-sada di pasah debatado hagogona tung soheado holan tu piga-piga halak di pasah debata hagogon manang pargenotoan ala itu sudedo disodakko debata pasu-pasuna natakas dang dos pasu-pasui di patol khas debata tuaka jolba nang songonima tu si Eldad doho tisu Medad dapotan hagogon siad debata gabe mangiburu suruan ni si Musa dang marhuaso jolma mengebati talumobi mangiburu di ulaun nadenggan na pinatuluhon ni donganna hola debatado na marhuaso mengebati alana nasiad debatado salhubna apostel Yakobus pai ngoton halak Kristen naso sari tuah kadonganna tarlumobi ma nasai mangarehei hati kosan ni donganna jolma disakapi apostel Yakobus do asalam uli jala denggan persauran ni jolmai dang namaralo tuha moraon apostel Yakobus alai unang ma hamoraon ni jolmai gabe manusai donganna suang sangoni unang ma parbinotoan ni jolma gabe mangerehei hasit tongan ni donganna aku ni i unang ma dibain hamorauni gabe dalam marsonang-sonang manang obbas laho marsonang-sonang tu diri sendiri barita nauli di minggu nasomal napa 20 tahun beon patariason bako mangiburu mangapian sisian ni Yesus na marguar si Johannes mamereng halak na asing na sohorong na boy pabalihon akasibolis gabe ganggu rohani akasisian ni Yesus mamereng hagogon ni na sohorong na mangiburu si Johannes tarida doi dihatana dan pinasahat na tu Yesus guru huida hamido sahalak na pabalihon akasibolis marhite-hite guarmo dang olo ibana mangihutuk kita gabe huwarai hamido ibana ala sohita di uhuton dang di halomoho Yesus bako nasai mangiburu ala nido dido Yesus ma tu si Johannes dang oraumu ibana ay dang tagamon isahon ni halaau dung diulahon hagogon marhite-hite guarhu mangihuton Yesus tusude jolma do di pasahat debata ama huasona alani tung isepe boy do mangurupi ulau ni debata jaladang na holan akasisian ni Yesus na boy mangulahon na denggan ikolam godang do jolma parsidoho pararaton hata ni debata alani i bako nasai mangiburu mamereng akka dongan na asing boy mangulahon na kanadenggan sai maralo do tu Yesus disakapi debatado asa saluhu jolma naung majalo hagugosian nibana parsidoho mangulahon nadenggan jala iko boy do saluhu jolma mangulahon aha nani halomohon ni debata marhite-hite todina ai diaraho debatado saluhu jolma mangulahon nadenggan tuah kadonganna tabereng ma di bagasan pacaho perjolo todi ni debata dang na hola tu si Musa di pasahat alai doho do tu jolma na asing rupani si Eldad doho si Medad tung surape suruan ni si Musa gabe mangiburu mamereng si Medad doho si Eldad hitape saluhut na mangulu di obason
dihirim debatado siak kita sa luhut asa unak kita mangiburu mamering akadongan na boy mangulahon akka ulahon na doho dinggan narikok dihita taulahon akka na dinggan sa guru aha natajalo siya debata aleh hagugon bisuk doho parbinotowan jala sada narikok ikobotota dang na holan tu hita sabing di pasah debata haguguni parbinotoane alai tu sagu jolmado di pasah debata alani i totok kamahita molo say mangiburu tudongan na asing ala boy diulahon na dinggan martua mahita molo lam gudang mangulahon na dinggan ti portidion tung masay rekod kia dohita pausaton bako na say mangiburu tuaka na asing tung surape dang horong tanasida tung surape dang margata nasida manang nasodongan sa pungwata alay nang pesongone tung jok dope hita say mangiburu mamering akadongan ala adong di ibana ala boy dinggan ngoluna ala boy tampil di duluan natoro ala boy makobasi doh dinggan ala boy di pasikolahon gelengna ala boy di pasidung sikolana ala boy di hobasi aka si hobasion na doh dinggan sayang gia ma lam tahapor siai na tusude jolmado dilihat debata hagugona ala ni ido dang pola say mangiburu hita mamering akadongan na buy mangulahon akka ulahon na doho denggan Tuhan ma nama masu-masu amin.